Ko te hunga rangatahi hoki ētahi kei te kaha whāia e te kāwanatanga kia makere mai i te takuhe ki te whai mahi, whai mātauranga rānei. Kua whakatakotoria mai ētahi kaupapa hei akiaki i a rātou ki te pērā. I kōrero a Īrena Smith ki tētahi kōkara taiohi mō ōna whakaaro. He māmā takakau a Roseanne Henry e whai ana i te penihana. I just want a better life for my son. I really don't want him to repeat what I've done in my life. 16 tau tōna pakeke, e rima marama tana pēpi a Tyrese. Yeah, he just really made me see the world in a different way. I just really want to change for him. Tērā pea ka whai āwhina ia i te kaupapa hou a te kāwanatanga, Arā, me whai ngā mātua taiohi i waenga i te 16 ki te 18 te pakeke i ngā akoranga e whiwhi mahi ai rātou. I prefer to be working but I can't cause I've got no experience really in anything. Hei tāpiri atu, mā te kāwanatanga ngā utu noho e kawe, ka raua ngā moni mō te kai ki runga kāri kia kaua e hoko waipiro, hikareti rānei. People that are working ain't giving, paying them for to spend it on drugs and alcohol cause I used to be one of those people and uh it's a waste, waste of time and money. Engari hei tāna he tokomaha ngā taiohi e kore pea e rata, e aro rānei ki ngā tikanga hou. They rather sit back and watch TV and just get money that's free. Ko te akoranga nui mōna, ehara te penihana i te tīmatanga me te mutunga. It's the only way I can pretty much survive at the moment until I get my degree in pastry chefing. He tauira pea a Roseanne, hāunga rā te āwhina a te kāwanatanga, mā te tangata anō tōna ake huarahi e para. Irina Smith, Te Karere.